Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Январь уйӑхӗнче вӗри шыв хакӗ пысӑкланнӑ, анчах коммуналлӑ тӑкаксемшӗн пӗтӗмӗшле тӳлев ӳсмест. Канаш хулинче 11 ҫул шыранӑ ҫынна тытса чарнӑ. Халӗ ӗҫ вырӑнӗнчех ют ҫӗршыв паспортне илме май пур. Паян республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн хушӑвӗпе строительство министрне ҫирӗплетнӗ. Ҫак ӗҫре малашне Олег Марков вӑй хурӗ. Олег Марков 1966 ҫулта ҫуралнӑ, икӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Раҫҫей правительстви ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ. Чылай ҫул Чӑваш сетьгаз пӗрлешӳре ӗҫленӗ. Пӗлтӗрхи август уйӑхӗренпе строительство министрӗн ҫумӗ пулнӑ. Декабрь уйӑхӗнче Владимир Громова министр должноҫӗнчен хӑтарсан ун тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Шупашкарта пурӑнакансем январь уйӑхӗшӗн килнӗ квитанцисене илсен питӗ тӗлӗнӗҫ. Вӗри шывшӑн 32% ытларах тӳлемелле пулать. Анчах та ку пурне те пырса тивмест теҫҫӗ. Тӗрӗссипе вара мӗнле-ши? Улшӑнусене паян правительство ҫуртӗнче ӑнлантарса пачӗҫ. Унччен пире пурне те коммунальщиксем тарифсене июлӗн пӗрремӗшӗнчен кӑна ӳстеретпӗр тесе лӑплантарчӗҫ. Халӗ вара мӗне кура вӗри шыв хакне ӳстересшӗн. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене шуйхатса ӳкернӗ хыпара уҫӑмлатмашкӑн паян журналистсене республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви правительство ҫуртне ятарласах чӗнсе илчӗ. Эсир халӑх патне эпир мӗн калассине хӑвӑртрах ҫитерме пултаратӑр тата сире хура халӑх ытларах шанать тенӗ пекех пулчӗ ӗнтӗ ку. Ҫапла терӗҫ паянхи брифингра. Кӑҫалхи январьтен вӗри шыв тарифне шутласа кӑлармалли методикӑна Мускаврисем улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне вӗри шыв ӑнлавран ӑшӑ паракан компонент пайӑрӑн уйрӑлса тухать. Мӗн тени пулать-ха ку? Вӗри шыв валли хаксем ҫирӗплетесси методика улшӑнчӗ. Ку вӑл хупӑ система валли икӗ компонентран тӑрать, сивӗ шывпа тата ӑшӑ парас енӗпе ӑшӑ парса энерги компоненчӗ. Паян ҫакӑн пек ситуацисемпе, паллах ӗнтӗ, Шупашкарта пирӗн уҫӑ система пур, ҫавӑн пекех хупӑ, ытларах уҫӑ система, ҫавӑн пекех хупӑ система. Ҫӗнӗ хула, хулара вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пирӗн пӗтӗмпе уҫӑ система. Ну, кунпа ӗнтӗ килӗшӳллӗ эпир пӑхса тухрӑмӑр, ытти регионсем та, Приволжский регионсем тоже ҫавӑн пекех ҫак компонентсене ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Ҫавӑнпа паян пирӗн вӗри шывшӑн тӳлемелли расчет ӳсет. Вӗри шыв хакӗ пурин те ӳсмест. Енчен эсир пурӑнакан ҫуртра вӗри шыва ӑшӑтмалли тытӑмран илеҫҫӗ пулсан, ӳсет. Пӗр кубометр вӗри шывшӑн январӗн пӗрремӗшӗнчен шупашкарсем 93 тенкӗ те 40 пус, Ҫӗнӗ Шупашкарта 84 тенкӗ тӳлеме пуҫлӗҫ. Вӗри шыв хакӗ ӳснипе каламалла параллельно пирӗн ӑшӑ парас, ӑшӑпа тивӗҫтерес услуга чакать. Чакать. Ҫавӑнпа баланс пулмалла пирӗн. Баланса пӑхнӑ тӑрӑх набор коммунальных услуг тетпӗр эпир. Пӗтӗмӗшле пӗрремӗш январьтан Ҫӗнӗ хулара вообще чакать 2%, да, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 2% та пиллӗк, иккӗ тулли те пилӗк вуннӑмӗш процент чакать. Хупӑ системӑпа усӑ куракан Шупашкарта пурӑнакан ҫынсемшӗн 1% патнелле чакать ҫак размер. Ҫав уҫӑ системӑпа ӗҫлекеннисен, конечно, 2% иккӗ тулли те тӑхӑр вуннӑмӗш процент ӳсет. Брифинга хутшӑннӑ пуҫлӑхсем хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди илме май пурри пирки те тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкар Раҫҫейри чи илемлӗ тата ҫынсем пӗлекен хуласен рейтингӗнче малти вырӑнта. Интернет-сасӑлав Город России .рф сайтра пырать. Пуҫласа чи хӑтлӑ хуласен йышне пӗлтӗр палӑртнӑ. Ун чухне Смоленск хули ҫӗнтернӗ, Шупашкар вара пиллӗкмӗш пулнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти хуласене хыҫа хӑварнӑ вӑл. Чи хӑтлӑ вунӑ хула йышне Ӗпхӳ ҫеҫ кӗме пултарнӑ. Мускав вара 57-мӗш вырӑнта пулнӑ. Ҫӗнӗ сасӑлав февраль уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Шупашкаршӑн 4 пине яхӑн ҫын сасӑланӑ та ӗнтӗ. Республикӑн тӗп хули хыҫҫӑнах Хабаровск. Вӑл 500 сасӑ сахалрах пухнӑ. Сайтра ӑмӑртӑва хутшӑнакан пур хула пирки пӗлме, вӗсен чи паллӑ вырӑнӗсене курма пулать. Сасӑлав ҫынсене Раҫҫей хулисене кайса курма хистес тӗллевпе йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илесси сакӑр ҫулта 20 процента яхӑн ӳсмелле. Ҫакна ял хуҫалӑх аталанӑвӗ патшалӑх программинче пӑхса хунӑ. Вӑл кӑҫалтан ӗҫлеме пуҫларӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Вунӑ ҫул каялла Кармалта хуҫалӑх тӗппипех арканнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ Валерий Грачев ял йӗри-тавра ҫӗрсене сухалани, фермӑсем ҫӗклени ял ҫыннисене савӑнтарать. Малалла пысӑк шанӑҫпа пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫак витене пӗртӑван Грачевсем май уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Ноябрь уйӑхӗнче кунта ӗнесем кӗртнӗ. Мӗнпур ӗҫ 27 миллион тенке кайса ларнӑ. Ӗмӗтне пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑхлӑ кредит пулӑшнӑ. Ял хуҫалӑхӗ тупӑш кӳтӗр тесен мӗнпур ӗҫе механизацилемелле. Ун чухне ҫеҫ тавар пахалӑхӗ те, эппин, хакӗ те ӳсӗ. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кармалти витене мӗнпур ҫӗнӗлӗхе шута илсе ӑсталанӑ. Малтанхипе танлаштарсан веҫ машина ӗҫлет, трактор. Пуҫарсан чухне те пирӗн алӑпа ӗне сунисем те пулнӑ, конечно, ӗнтӗ бидонсене алӑпа йӑтаттӑмӑрччӗ, аппаратсем ун пек пулман. Халь веҫ пирӗн сӗтсем пирӗн трубасем тӑрӑх каяҫҫӗ, апатлаҫҫӗ веҫ техника пирӗн ҫак енчен. Эпир только ӗне сӑваппӑр та аппаратсем лартатпӑр та ҫак енчен питӗ ҫӑмӑл ансат. Выльӑх апатне техника пӑтратса ӗнесен умне тӑкса парать. Алӑ вӑйӗпе тумалли ӗҫ сахалланса пырать. Каяша та ятарлӑ агрегат илсе тухать. 10 ҫул, 20 ҫул каялла ҫакӑн пек фермӑсем пирки эпир шутлама та пултарайман. Халӗ вара тӗрлӗ программӑсене кӗрсе, ҫӑмӑллӑх кредитсем илсе фермерсем ҫакӑн пек фермӑсем туса ларма пултараҫҫӗ, туса хума пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ патшалӑх программисем лайӑх ӗҫлеччӗр тесен вӗсем пирки халӑха каласа памалла. Ҫак тӗллевпе администраци ӗҫченӗсем куллен ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем 52 ҫулти Канаш ҫыннине тытса чарнӑ. Ӑна вӑрӑ-хурах йышӗнче сынок ятпа пӗлеҫҫӗ. Темиҫе ҫул федераци шайӗнче шыранӑскере ҫынна вӗлерме тӑнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Ҫак ҫынна Канаш полицийӗ 11 ҫул шыранӑ. Ӑна йӗрке хуралҫин тимлӗхне пула тытса чарма май килнӗ. Арҫынна ҫурт картишӗнче асӑрханӑ. Полицире 11 ҫул каяллахи сӑнӳкерчӗксем ҫеҫ пулнӑ пулин те тӳрех палласа илнӗ. 2001 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Канашри Мускав урамӗнчи пӗр кафере хайхи арҫын юлташӗпе тӗл пулнӑ. Вӗсем хирӗҫсе кайнӑ. Айӑпланакан арҫын виҫӗ хутчен пенӗ. Вӑхӑтра медицина пулӑшӑвӗ панине пула ҫеҫ юлташӗ чӗрӗ юлнӑ. Айӑпланакан сӑмахӗсем тӑрӑх паянхи кунччен ҫурҫӗрте пурӑннӑ вӑл. Юлашки вӑхӑтра Нягань хулинче строительство организацийӗнче монтажник пулса ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑхне килсе ҫӳремен, тавӑрасран шикленнӗ. Пӗрре мар судпа айӑпланнӑскер хӑй айӑпне туллин йышӑнмасть. Вӗлересшӗн пулман, хӳтӗленнӗ тет. Арҫынна тытса чарнӑ. Ҫав кунах ҫӗнӗрен следстви пуҫланӑ. Айӑпланакан шӑпине суд татса парӗ. Ӑна 15 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Патшалӑх Думин ЛДПР фракцин депутачӗсем саккуна пӑснӑшӑн административлӑ майпа айӑпламалли кодекса улшӑнусем кӗртме сӗннӗ. 2002 ҫултах судра ӗнентермелли хатӗрсен шутне аудио тата видеоматериалсене кӗртнӗ. Анчах та саккунпа килӗшӳллӗн вӗсемпе йӗркене пӑснине палӑртма, протокол ҫырнӑ чухне усӑ курма ҫеҫ юрать. Енчен те административлӑ майпа йӗркене пӑснӑшӑн ӗҫ пуҫарнӑ пулсан хӳтӗленекен фото е видеоматериалпа хӑй тӗрӗслӗхне ӗнентереймест. Ҫавӑнпа та судра час-часах ӑнланмалӑх сиксе тухать. Ҫавӑнпа та Игорь Лебедевпа Ярослав Нилов депутатсем административлӑ майпа йӗрке пӑснӑшӑн айӑпламалли кодекса ҫак йӗркене кӗртесшӗн. Ҫапла майпа машинӑна вырнаҫтарнӑ видеорегистратор тата телефонпа ӳкернӗ материалсене те судсенче йышӑнтарасшӑн. ЛДПР хӑй сӗнӗвне ыттисен ыттисем шута илессе те шанаҫҫӗ. Ют ҫӗршыв паспорчӗ ӗҫ вырӑнӗнчен тухмасӑрах. Халӗ документ илмешкӗн миграци службине каймалла мар. Унта ӗҫлекенсем унта ӗҫлекенсене чӗнсе илме пулать. Ют ҫӗршыв паспорчӗн ҫӗнӗ вариантне илме халиччен миграци службине каймалла пулнӑ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче кивӗ йышшисемпе ҫеҫ тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ биометри паллисене илме ятарлӑ хатӗр кирлипе ҫыхӑннӑ. Халӗ вара миграци службин ӗҫченӗсем куҫса ҫӳрекен биометри аппаратурипе сирӗн ӗҫ вырӑннех пыма пултараҫҫӗ. Кун пек чухне предприятире ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисене те йышӑнаҫҫӗ. Ку питӗ меллӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчен 10-15 минута ҫеҫ пӑрӑнма тивет. Черет те ҫук. Ӗҫрен ыйтса каймалла мар. Вӑхӑт ытларах пулнӑран ҫӗнӗ паспорт кивӗ йышшинчен мӗнпе лайӑхрах пулнине те ӑнлантараҫҫӗ. Документа халӗ унчченхи пек пилӗк ҫуллӑха мар, 10 ҫула параҫҫӗ. Унта страницӑсем ытларах, хӳтӗлев мелӗсем ҫирӗпрех. Ытти ҫӗршыв та биометри докуменчӗсем ҫине куҫать. Эппин, кун йышши паспорта виза илме те, чикӗ урлӑ каҫма та ҫӑмӑлрах пулӗ. Миграци служби кирек хӑш предприятие е организацие пыма хатӗр. Мӗнпур информацие управлени сайтӗнче пӗлме пулать. Шупашкарти Ленин районӗнчи социаллӑ пулӑшу центрӗнче ӗҫлекенсем юрлани-ташлани сусӑрсене чире ҫӗнтерме пулӑшать тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна ӗнентерес тӗллевпе вӗсем ҫӗнӗ проект пуҫланӑ. Кӳмепе ҫӳрекен е йывӑррӑн утакан ачасене самантлӑха та пӗччен хӑварма ҫук. Кӗлеткене, ӑс-тӑнне ҫирӗплетес тесен ачаранпах шалкӑм ҫапнипе аптӑраканскерсемпе пӗрмай ӗҫлемелле. Калаҫтарни, шухӑшлаттарни, пуҫа пӗрмай ӗҫлеттерни чире ҫӑмӑллатма пулӑшать. Социаллӑ ӗҫченсем ачасене юра-ташша явӑҫтарса вӗсен кулленхи пурнӑҫне илемлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑ чире ҫӗнтерме те пулӑшать. Ҫак проекта эпир малалла тӑсасшӑн. Ачасене питӗ кӗтетпӗр. Амӑшӗпе ашшӗсене питӗ кӗтетпӗр. Савӑнмалла ҫын пек спектаклӗсене кӑтартма шутларӑмӑр. Спектакле ача садне ҫӳрекенсем хатӗрленӗ. Юрӑ-кӗвӗллӗ юмах пӗр вӑхӑтрах салхуллӑ та савӑнӑҫлӑ та. Сюжет йывӑр самантра пӗр-пӗрне пулӑшма хӗтӗртет. Ачисем кун пек тума пӗлеҫ, ташлама пӗлеҫ, калаҫма пӗлеҫ кун пек. Вӗсенчен те вот пӑхса тоже вылянас килет. Тоже кун пек вот артистсемпе вот ну, как желаниясем возникать тӑваҫҫӗ. Вот эп те кун пек тӑватӑп. Вот мана та вот кун пек тумалла-ши, сразу ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Проект иртнӗ ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Паян спектакль премьери пулчӗ. Социаллӑ пулӑшу ӗҫченӗсем чун ӑшши, ырӑ кӑмӑл сусӑрсене пулӑшасса шанаҫҫӗ. Халӗ тӗрӗслев пырать. Проект чӑнах та усӑ кӳрсен ӑна ытти учрежденисене те сӗнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. Республикӑри волонтерсем 70 ҫул каялла Сталинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫу вырӑнӗнче пулнӑ. Кунтан вӗсем хаклӑ экспонат, пӗр ывӑҫ, ҫӗр илсе килнӗ. Халӗ вӑл Шупашкарти 36-мӗш шкулти ҫар мухтавӗн музейӗнче упранать. Шупашкарти 36-мӗш шкулти ҫар мухтавӗн музейне вӑрҫӑ ветеранӗсем йӗркеленӗ пулнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Владимир Бурмистров 36-мӗш шкулти ытти вӗрентекенсемпе пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ кашни япала валли вырӑн тупнӑ. Паян шкул ҫумӗнчи музей ӗҫне Светлана Борисова йӗркелесе пырать. Вӗренекенсемпе хӑнасем валли час-часах экскурсисем ирттерет вӑл. Кунта Василий Чуйкова халалласа Сталинградри ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ ентешсене мухтав, Украинӑна хӑтарни, Берлин хулинчи операци тата шкул ветеранӗсем экспозицисем хатӗрленӗ. Чи сумлӑ экспонатсенчен пӗри Сталинградран пуҫласа Берлин таран карта. Пӗр ҫын аллинчен теприн патне куҫса пин-пин ҫухрӑм парӑнтарнӑ вӑл. Апла пулин те тӗрӗс-тӗкел упранса юлнӑ. Музей ҫумӗнче «Гвардеец» пӗрлешӳ ӗҫлет. Кунта ҫӳрекен ачасем Сталинграда ҫапӑҫнӑ 178 ҫын ятне шыраса тупнӑ. Вӑрҫӑра пуҫ хунӑ кашни паттӑра асра тытмалла. Артем Чубуков волонтер ҫак шухӑша кашнин патне ҫитерме тӑрӑшать. Ытти ҫамрӑка та несӗлсен хӑюлӑхне чыслама вӗрентет. Ҫак тӗллевпе вӑл Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренекенсене Сталинграда кайса курма сӗннӗ. Унта волонтерсен пухӑвӗ иртнӗ. Февралӗн иккӗмӗшӗнче чӑваш ҫамрӑкӗсем Сталинградри ҫапӑҫу пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ концерта хутшӑннӑ. Ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ вырӑнсенче пулса курнӑ. Сталинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫура 2 миллион ҫын пуҫ хунӑ. Вӗсен юнӗ тӑкӑннӑ ҫӗр халӗ Чӑваш Республикинче те пур. Волгоград ҫамрӑкӗсем ӑна парса янӑ май Сталинградри паттӑр ҫӗр Чӑваш Ене усал вӑрҫӑ-харҫӑран сыхласа тӑтӑр тенӗ. Ҫак хаклӑ тӑпрана волонтерсем Шупашкарти 36-мӗш шкулти ҫар мухтавӗ музейне пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Георгий Казнин, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.